Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufisar Kani. Aijja 7 tarík August 2026, aijja din óilde cúkkurbar, onará bekkúnore de asé Juma Mubarak. Foila cúrur mazé Arkanor bútore ziyán niki mei boin cóor asé, híyanor mazé de asé military councilor torfóttun hawai hamla gorónor zoriya beca beci Arkanor civilian ókkolor, Mog ókkolor mout óiye de inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé ziín niki mozlum Rohingya koum asé, híinoré de asé ziín niki Bangladecor torfóttun de asé háiddo ókkol, ration ókkol de de asé, híinor háiddo ókkoloré homa félai de, ration ókkol homa félai de, híinolla buli aró beca beci perecani ocántir sáñte kessú Rohingya koumor torfóttun zahir gorédde, ziín niki Australiar torfóttun Rohingya koumoré de asé 3 bosórolla buli hoi modot goijjé hoódde, inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé din bodin Arkanor zobinor bútore Aikkafor mazé ziín niki mozlum musolman ókkol bocobac gorédde asé, taráre din bodin ziín military sorkar asé, tarár torfóttun misá propaganda, zútha elzam ókkol lagai baade zulum ottiyasar gorédde, inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé ziín niki Rohingya koumor freedom fighter ókkol nizor hókolla buli ar Arkanor zobinor mazé fight gorédde, lorai gorédde, tarár uore ziín Mog bagi ducmon ókkol asé, tarár torfóttun din bodin misá elzam ókkol lagadde, inor babote kessú hotá hoiyum. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé goto haliya thaim mazé zián niki Arkanor bútore mei boin cóor asé, híyanor mazé de asé military councilor torfóttun jet plane ókkol loi zai baade beca beci bom ókkol hamla ókkol gorónor zoriya de asé Arkanor bútore zián niki mei boin cóor asé, híyanor mazé de asé háñt zon foijjonto awam civilian ókkol de asé gáil óiye híyan mei boin cóorottún de asé Mogor torfóttun de asé lekíyore aiccé de dehá zar. Te hás gorí de asé ziín niki ehónor thaim mazé military councilor torfóttun zaga ba zagar mazé jet plane ókkol loi, fighter plane ókkol loi zai zai baade bom ókkol, mine ókkol maredde asé, híinor zoriya din bodin Arkanor bútoror civilian ókkol, public ókkolor nuksanor hín hoiyóre de asé Arkanor bútottun din bodin military birudde awaz ókkol tuliyóre aiyé de yó dehá zar. Te hás gorí ziyán niki mei boin cóor asé, híyanor yíanttún manúic ókkol de asé beca beci perecani ocántir mazé asé, yíanttún lagatar de asé faní uçónor zoriya, dózor doonor zoriya de asé, tará beca beci Arkanor bútore perecani ocántir sáñte de asé zibon zabon gorér. Kessú manúic ókkolor gór ókkol dhubi giyé, faní ókkol uçí baade nuksan ói giyé de, héndilla thaimot, héndilla októr mazé foijjonto military torfóttun boro boro hamla ókkol gorónor zoriya de asé Arkanor bútoror manúic ókkol din bodin ocántir mazé asé, hén hoiyóre de asé military birudde de asé information ókkol de asé lamiyóre aiyé de yó dehá zar. Te aró de asé ziín niki Bangladecor muhajir refugee camp or mazé kessú Rohingya koum bocobac gorédde asé, zalem sorkaror zulumor zoriya hijrot goijjé de héndilla manúic ókkol. Te hás gorí de asé, taráre de asé UNHCR or torfóttun de asé kessú háiddo ókkol, ration abera ókkol dito. Age de asé 12 dollar foijjonto de asé manúic ókkolore dito ekzonor fisé. Ehón de asé 7 dollar dedde ekzonor fisé, híyanolla buli de asé manúic ókkolottún de asé háiti loiti solafira goittí beca beci muckil ocánti ói giyé hén hoiyóre Arkanor mozlum manúic ókkolor torfóttun de asé ocánti perecanir sáñte de asé zahir gorí aiyé de dehá zar. Te hás gorí de asé ziín niki Rohingya koume Arkanor zobinot tákite de asé zendilla mone hoó héndilla gorí de asé solafira gorí faijjíl. Ehón Bangladecor muhajir refugee camp or mazé nizor dec no hísabe óre perecanit óileyo soboror sáñte de asé Allaré saiyóre bekkúne Allar uore biccác rakí zendilla niki soboror sáñte zibon zabon gorí faribó buli bekkúne acá ummed gorí. Te aró de asé kessú Rohingya koumolla buli aró de asé Australiar torfóttun de asé 3 bosórolla buli aró Rohingya koumoré háiddo ókkol, ration ókkol di zaibo baré, hén hoiyóre Bangladecor UNHCR loi aró de asé Australiar de asé agreement goijjé hén hoiyóre saf gorí aró de asé elan gorí aró aiccé de dehá zar. Te hás gorí ziín niki Rohingya koume Bangladecor muhajir refugee camp or mazé solafira goittí háiti loiti muckil ói giyé de asé, tarár rizikore Allah pake farat gorí de fán bekkúnore de asé tarálla buli aró Allar hañsé dua gorí. Aró kessú Rohingya koumor torfóttun hoódde añára de asé ar refugee zindegani, ar de asé ziín niki camp or zindegani asé, hín goittó no sai, nizor decor mazé wafes zaibolla buli aró kucíc gorír. Añára de asé nizor hókore de asé otodin foijjonto no faiyum, zetodin foijjonto añára ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi aró de asé fight gorí aró nizor wotonore azad no gorí, hétodin foijjonto añára decóre no faiyum, hén ki aró de asé fura duniyar de asé kessú Rohingya koumor awaz ókkol tuli dóredde yó dehá zar. Fura duniyar de asé bout bosór mazé Rohingya koumor torfóttun bisar ókkol, request ókkol goijjílam. Honíkka de asé añára Rohingya koumor bisarore, añára Rohingya koumor hotáre de asé no fúne, bekkún Rohingya koumolla ham gorér buli hoiyóre de asé zagói. Tarfore de asé Rohingya koumottún de asé dui muhajir refugee camp or mazé perecanir sáñte de asé zibon zabon gorá foré hén hoiyóre ocántir sáñte zahir gorí aró aiyér. Hás gorí Allah pake Rohingya koumore nizor decor mazé zaiyóre yar age zendilla zibon zabon goijjíl héndilla zibon zabon gorí fera fán Allah pakor hañsé bekkúne dua goríyum. Te aró de asé ziín niki Arkanor zobinor bútore ehón Aikkafor mazé ze kessú manúic ókkol asé, hítarar uore de asé military councilor torfóttun de asé dhoilla dhoilla misá zútha elzam ókkol lagai lagai baade Manúic ókkolóre de asé din bodin dóri dóri loi zargói, manúic ókkolóre dóri dóri loi zai bade beca beci thiañ foicá ókkol gunári lor hén híyore de asé kessú aikkafor bútore manúic ókkol asé de tarár torfóttun de asé perecanir sáñte zehér gorí aiyér. Te hás gorí de asé ziín niki musolman ókkol asé, híinore zalem sorkaror torfóttun Arkanor bútore ziín asé, dhoilla dhoilla zaga fozagar mazé de asé zulum ottacár gorí bade asé hannar gorí félaiye. Ehón kessú ziín musolman ókkol asé, híinore de asé ocántir mazé rakér. Te ehón kessú Arkanor bútore manúic asé, híinore de asé ocántit rakíbolla buliyóre militarir torfóttun kucíc mehénnot gorér. Hás gorí ziín niki militarir torfóttun misá propaganda zúth elzam ókkol lagai bade manúic ókkolor torfóttun thiañ foicá ókkol gunári lodde asé, manúic ókkolóre dóri dóri loi zai bade bondi gorí rakédde asé, hóbor sára gorí féladde asé. Ziín zalem sorkar asé, híinor torfóttun Rohingya koumore lamba thaim foijjonto zulum gorí bade nizor dec sára kessú manúic ókkolóre de asé banai félaiye, ar kessú manúic asé de hítararé de asé dec sára banaibolla buliyóre militarir torfóttun plan goríyore de asé kucíc gorédde dahá zar. Hás gorí de asé aró kessú Rohingya koumor nojuwan ókkol, bahádur fuain ókkol de asé, ziín niki zalem sorkare, zalem bagi ókkole zulum goijjíl de Rohingya koumor maa boinore, híinor bodol lebolla buliyóre Arkanor zobinot zaiyóre din bodin fight lorai gorédde dahá zar. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, dhoilla dhoilla zagar mazé fight lorai gorédde héçe añárar fuaindóre de asé Allah pakor torfóttun kamiyabir torof raikké de héndilla asé. Ar din bodin de asé añárar fuain de asé kessú cóhid ór, kessú de asé gáil ór. Allah pakor hañsé beca beci cúkuriya. Allah ziyán goré bálailla goré, ziín niki nojuwan ókkol, Rohingya koumor híro ókkol asé, tará de asé Arkanor zobinor mazé de asé nizor janoré basaibólla zade no, nizor hókkore Arkanor zobinor mazé de asé kolimar potakaré uçaibólla, Rohingya koumor azadire de asé hásil goríbolla buliyóre mehénnot goittó zade. Allah pake de asé ziín niki nojuwan ókkol, cóhid ókkol asé, tarár de asé jonnote ala makan dan gorouk. Bekkúne de asé cóhid ókkolor baf maa ókkololla, bái boinnolla de asé Allar hañsé dua goijjum. Ar zedún niki Rohingya koumor bútore guruf ókkol, parti ókkol asé, bekkún de asé ettefak óiyore, ettehad óiyore, platform ekkánot óiyore, bekkún bái bái óiyore de asé rossire mozbutor sáñte dóri bade Arkanor zobinor ducmon ókkolore, zalem ókkolore hótom gorí faribólla mehénnot gorí zaibo buli añára bekkún Rohingya koumor torfóttun acá ummed gorí. Beca beci Rohingya koumor murubbi keram de masum gura fuain óite ekkán sissa Rohingya koumor bútore zedún guruf asé, zedún niki parti ókkol asé, ítara zodi ettefak ói faijje de óile, ettehad ói faijje de óile, añára hom thaimor mazé Arkanor zobinor bútore zaiyóre nizor Arkanore, nizor wotonore de asé hásil gorí faijjum. Hén híyore de asé Rohingya koumor torfóttun din bodin acá ummed gorí diyó dahá za. Hás gorí de asé ziín niki sóhi sóhi Rohingya koumolla ham gorédde asé, mehénnot gorédde asé, ziín oinno oinno parti, oinno oinno gurufor bái ókkol asé, tará de asé ARSAr fúañti sáñt di, ziín sóhi guruf ókkol, jomaat ókkol asé, tarár fúañti de asé ói bade ducmon ókkolore hótom goríbolla mehénnot kucíc gorí zaibo buli bekkúne añára acá ummed gorí. Allah pake añáre onorare de asé nizor wotonolla, nizor decólla de asé mehénnot gorí faribólla, kucíc gorí faribólla Allah pake fottí zonore kobul gorouk. Te añára tolla eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.